Remercier les sponsors akk i yettekkin did-neɣ. Ad remercier Taseɛdit At Ḥemmuda, Ɛmer Ḥamel, i iqeddcen yid-i, i ixedmen yid-i, i yi-d-ifkan afud ameqqran. Ad remercier imdukal-iw, Karim, Yasin, akked widak yeɛni i d-ifkan afus, Salim, sans oublier Salim, akked widak akk i d-ifkan afus n lemɛawna. Donc, i lgala-agi réussie, vraiment, c'est une réussite totale. Tanemmirt-nsen tameqqrant. Et ad remercier encore une fois de plus le public i d-yusan. Vraiment, il était formidable, formidable. Ɛṭit ṣṣaḥa i widak akk i d-yusan. Bonjour. Bonjour, soyez les bienvenus. Merci. Vous avez fait bon voyage ? Un très bon voyage, merci. Très bien. Vous savez que vous avez une belle vue ici, c'est magnifique. Ah oui, c'est le plus beau de toute l'Afrique. En fait, vous avez ramené l'argent ? Oui, je l'ai, l'argent. Et les affaires vont bien en Europe ? Ça marche très très bien. Y a pas de souci ? Rassurez-vous, il n'y a pas de problème pour ça. C'est bon. Ben, j'espère qu'on va traiter encore ensemble. J'espère. Faites bon voyage. Merci. Au revoir. Au revoir. Xir d rrbeḥ akken tura. Ad twaliɣ ass-agi ça va, tafejrit tekker Allah. Akken yebɣa Rebbi u xlaṣ, xir n wussan iɛeddan. Ah, sew sew lqahwa-inek skud teḥma. Ur d-akka teswa ciṭuḥ. La ɛerḍeɣ ḥama d lqahwa, sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel. Iban, ala lqahwa akked ddexxan umi tt-terriḍ. Sxelḍ-as ciṭ uyefki, sew-it ad tbeddeḍ fell-as. Cwiṭ-agi n tberka tberka-yi. Ayefki, azrib. Ččiɣ sliɣ asmi meẓẓiyeɣ. I tsemḥeḍ a weltma taɛzizt, ruḥ ad ffɣeɣ ama d aḍu ama d lqahwa. Ttɛeṭṭileɣ ara d-uɣaleɣ. Ma yella kra i teḥwaǧeḍ neɣ acu, siwel-iyi-d. Ɣur-m ad s-tiniḍ a tmaḥna, neɣ. Ruḥ a gma xdem ccɣel-ik. Ma tɛusseḍ-iyi nekkini, ulac acu ad txedmeḍ. Lhemm n ddunit, rniɣ-ak deg lhemm-iw. Uɣaleɣ-d ɣer lehdur-nni. Akka, ǧaɛmen. Ad tuggadeḍ. Ḥanaǧi. Azul fell-ak, ça va? Ça va. Azul fell-ak. Ça va, oui, ça va. Tikwal azqa, tikwal tmerẓaḍ, amek nekkni. Kan ad tili. Awen d-tilim kunwi. Ṣaḥit, Ḥanaǧi. Akka. Sani akka tettedduḍ akka? Ah, ar zdat-agi kan. Ayɣer akken ssiwḍem? Awa, xaṭer dagi kan iqreb. D'accord. Ruḥ kan, ar ticki, fehmt. Ila, ncallah. Salut. Ah, hakuza. Acu ak-d-awiɣ a gma? Awi-d yiwet n lqahwa di leɛnaya-k. Yerbeḥ, dqiqa ad k-tt-id-awiɣ. Wi kan lkas n waman, a Rabaḥ. Allô. Amal, d acu i kem-yuɣen? Ad teddawer ddunit yis-i. Ah, ouais, ça va pas. Arwaḥ ttxil-k a gma, arwaḥ. Tura ad kem-in-awḍeɣ. Dqiqa ad kem-in-awḍeɣ. Yak a Amal. Amal! Amal! Ay ya Rebbi, ṭṭmeɛ am dɛawed tuffɣa. Ncallah bixir. Semḥ-iyi a monsieur, vous êtes dans une clinique interdit de fumer. Ah, semḥ-iyi a madame di leɛnaya. Wellah ala, lehlak-agi n weltma i tt-yesseɛreq akk. Vous êtes bien monsieur Kincho? Anɛam, d nekk i yuɣen weltma? Ur tqelliq ara, Tout simplement, le docteur i yebɣan ad k-iẓer, rien de grave, hein. Suivez-moi, s'il vous plaît. Yallah. Entrez. Bonjour, monsieur. Axir. Qqim. Ça va ? Smeḥ-iyi a ṭṭbib, ur k-id-zwareɣ ara ɛla xir. Wellah ar aṭṭan-agi deg tmara yesseɛreq tid ilaqen. Ulac fell-as, a monsieur Kinču. Mademoiselle Amel, c'est votre sœur ? D weltma, ih. Yella wacu i tt-yuɣen? Ini-yi-d, ma la k-yesɛa, ini-yi-d, ur tteffer ara fell-i. S ttawil, ur ttqelliq ara iman-ik, i wakken ad nessiweḍ ad nemmeslay lwaḥi. D tidet, weltma-k tuḍen, lameɛna mačči d ayen terra di lbal-ik. Acu i tuḍen ihi? Tuḍen la vésicule. La vésicule? Ayen umi neqqar iẓi s teqbaylit. Ad k-yekkes Rebbi aɣbel a ṭṭbib. Akken nniɣ-as dɣa yella kra n waṭṭan iweɛren. Xas d iẓi, lehlak d lehlak, ur ilaq ara ustehzi. Akka. Tura yewwi-d ad teqqim dagi ɣur-neɣ, ad texdem l'opération en urgence, alamma teḥla akken iwata lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib. Wellah ara tekkseḍ-d aɣbel. Voilà acḥal i k-d-tewwi l'opération n weltma-k. Waqila atan nekkes-ak taɛkumt, nerra-yak tayeḍ deg umkan-is. Ala, xaṭi. Ur ttbanen ara yidrimen zdat terwiḥt n umdan. Meɛna semmeḥ-iyi. Maɛlic ur k-ssexlaṣeɣ ara kan ass-agi? Ur d-wwiɣ ara yid-i. Ulac uɣilif a gma. Nekkni nesseḥlaw ur nessaḍan ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib. Ad isahel Rebbi. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ di laman. Bonsoir, ma fille. Yal ass tameɣra ɣur-m, ya? Bonsoir. I tura kečč daymen ay tesduqquseḍ akka? Tebɣiḍ ad uɣaleɣ diabétique? Non, ccafuɛa-m, ccafuɛa-s. Ccafuɛa-s i tmeɛzuzt-iw. Tu sais, j'aime uniquement jouer avec toi, alors. Mais pas de cette façon, papa. Ɛlic a ccuq-iw. A ṛṛuḥ-iw! Asafas n wallen-iw i d-teǧǧa yemma-s i wakken ad ttwaliɣ yis. Niɣ teẓriḍ kemmi d mmi, kemmi d yelli. Dɣa f ddemma-m i ketbeɣ, i bennuɣ, i wakken yelli ad tidir comme une reine dans son château. Ẓriɣ, kečč i d-yessefran akk annect-agi, s d acu theggaḍ daɣen. Ah, ahin i d-ssneɣ-k dayen, fiḥel ma tettezziḍ teṭṭenḍeḍ. Ah, nṭeq! Tneqqeḍ-iyi ma txeddmeḍ akken. Nous avons encore une mission à mener ensemble. Et sa réussite dépend uniquement de toi, ma chérie. Kulci atan gar ifassen-im. Ḥṣiɣ d acu d-rebbaɣ. Ruḥ, ini-d amek. Ilaq-aɣ ad nuɣal ar ccɣel-nni akken i nuɣ tannumi nxeddem-it. Meɛna, tamsalt n ubrid-agi txulef akk tid iɛeddan. Vas-y, parlons babouza, ruḥ. Bɣiɣ ad s-tezziḍ i Kinču. Kinču? Lǧar-nni neɣ aqdim? Aywa. Awah. D agujil ḥaca netta yesɛa weltma-s. Eǧǧ-it ad yidir d lhemm-is. Teẓriḍ acu ak-d-iniɣ? Mi d-tufiḍ wayeḍ, umbeɛd ad kem-ḥesseɣ. Arǧu ad tfehmeḍ, sakin thedreḍ. Bɣiɣ ad terreḍ am txatemt deg uḍad. Ad kem-iḥemmel alamma tfukkeḍ. Yah, ḥaca Kinču i d-tufiḍ d ameddakel-im. Negren merra yergazen. Déjà neɣ d kečč i d-iqqaren ur neskad ara d akessar. Imeɣban xaṭi. Xzu cciṭan, xzu cciṭan. Je te demande pas de l'épouser. Am-qqareɣ ameyyez uqbel aneggez. Akka i m-sḥefḍeɣ, non? Wellah ma fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tzemreḍ ad yi-tefruḍ timseɛreqt-agi? Tura ad m-tt-id-fruɣ. Yewweḍ-iyi-d lexbar d akken weltma-s tekcem en urgence à la clinique privée. Tuḍen la vésicule. Ilaq-as ad texdem opération. U dinna cerḍen-as-d ayen din. I netta ur yezmir ara. Netta déjà aɣrum ur t-yeṛwi ara. Tura aɣrum-nsen ar ɣur-neɣ ad t-tafem. D lxir ara nexdem deg-s. Acu tenniḍ? Dayen ihi. Imi akka, je suis d'accord. Aywa! Meryuca-inu, ad taɣ yiwen am papa-s. Mačči yiwen am Kinču, ur nesɛi lulu. Ih, ma yehwa-yas diɣen, ad yuɣal d ameɛfun. Aql-aɣ da, ad t-nɛiwen. Meɛna ma yugi, ad yečč aksum-is, ad isew idammen-is. Iɣsan-is ad ten-negger iqjan. Waxa Kinču, labas, ur wara. Ça va. Acu i kem-id-yewwin akka? Acḥal aya ur tbaneḍ? Deg wasmi truḥeḍ ur d-testeqsaḍ, ur d-tezziḍ. Ɛni yeɛreq-am-d ubrid? Ur yi-d-yeɛriq ara ubrid. Ah, tettuḍ belli dagi i d-kkreɣ, dagi i d-tturebbaɣ. Neɣ alma smektaɣ-k-id? Rnu ruḥeɣ-d ad steqsiɣ ɣef leḥbab cedhaɣ, surtout kečč. Aha, melmi? Alammi d ass-a? Dayen, llah ɣaleb, wellah d lecɣal i d iyi-yeṭṭfen. Ur umineɣ. Ur umineɣ kenwi s wigi yeččuren d idrimen, tettmektayem-d imdanen akka i ɣ-yecban. Ini-d ayen d ak-yehwan. Cṭ deg uxeṣṣar-agi, ddexxan, acebbub, ad as-tiniḍ yeqqers-d fell-ak wedrar. Iḥeqqa, Amal, ça va? I kečč umi n-heddreɣ? Ama tkecmeḍ clinique privée. Iḍelli texdem l'opération en urgence, ur kem-ɛniɣ. Tekkes-d la vésicule. Ur yi-d-qqar ara meskint. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Semmeḥ-iyi, wellah ma ẓriɣ. Ɣef wacu ara m-semḥeɣ? Ulac uɣilif. Akin muqel, ma yella d acu teḥwaǧeḍ, y a aucun problème, aql-i da. Ṣaḥit a Meryem, c'est gentil. Acu tenniḍ ad nruḥ ad nwet un tour? Wellah, ma mennaɣ-d acemma. Ur d-yewwit ara wul-iw ar wacemma. Aha, lḥu ad tedduḍ ad tekkseḍ lxiq ɣef yiman-ik. Acu ara s-inin medden? Baba-m. Tuqeɛ-ak-id di lhedra n medden. Yerna ẓran nemyussan si zik. Ma d baba lukan ad yeḥṣu yid-k i lliɣ, d lferḥ ay yefreḥ. Acu kan, llah ɣaleb ula d netta teẓriḍ amek yeččur d lecɣal. Wellah d nekk i d yelli-s ma ṛwiɣ-t. Aha, di leɛnaya-k, ṛwaḥ ad tedduḍ. Ha mazal-ikem ur tbeddleḍ ara. Ayen tebɣiḍ, ad yeddu neɣ ad d-yeqqers. Ayya, neɣ. Swaswa kan d lawan n Faḍu. Deg-s ad nruḥ ad nefṭer, deg-s ad nemmekti tiqdimin. Acu d acu ara nečč? Nekk ḥemmleɣ la salade bien garnie d la paella. I kečč? Ma ad ččeɣ seksu. D'accord, ad nečč akk ihi seksu. Wexxer, ur xeddem ara akka. D lɛib. Tettwaliḍ llan medden. Oh, ala d kečč i tqiqertayeḍ medden, medden. Ma teskadeḍ ɣer-sen, ur txeddmeḍ acemma. Yerna nennum nxeddem akka si zik. Zik, mi nella meẓẓiyit. Ad nuɣal s awal-nneɣ, imi tenniḍ zik meẓẓiyit ay tura d imɣaren. Tixer-ik i les arrière-pensées tɛaceḍ ddunit-ik. Tbeddel teswiɛt. S tidet tbeddel teswiɛt. Meɛna llant kra n temsal ur ttbeddilent ara. Ur ttnuzunt, ur rehhnent. D acu-tent? Tigi umi teqqareḍ akka les arrière-pensées. Di leɛnaya-m qɛed iman-im. Irbeḥ a tarwiḥt. Akken nečč fiḥel ad nexẓer. Wali. Ayen d-ilulen gar-aneɣ asmi lliɣ daki ɣer tama-k, xas ruḥeɣ yennerna deg wul-iw. Ur d-ruḥeɣ ara daki pour rien. Ruḥeɣ-d fidra-k. I wakken ad k-d-iniɣ acu yellan deg wul-iw. Lehdur-im nekk ɣur-i cuban targit. Lameɛna semmeḥ-iyi ɣef wayen ara m-d-iniɣ. Kemm tefka-yam ddunit ad tḥemmleḍ u ad targuḍ, nekk tefka-yi kan lmeḥna d uḥebber, dayen. Ẓer, ad ruḥeɣ ad ssardeɣ ifassen-iw simi ara d-yewjed lqut. Ahat simi ara d-zziɣ ad yers lmux-ik. Wa tefteḥ tiwwura. Allô ? Allô ? Oui. Salut, Pa, ça va ? Labas. Devine qui est en ce moment avec moi ? Ne me dis pas. C'est bien lui, Pa, c'est Kincho. Aql-aɣ anda akken nemsefham. Ah oui. Ah, akkagi d ṣṣeḥ. D yelli-s n baba-s. D tamɛellemt n temɛelmin. Ne lâche pas. J'arrive dans 10 minutes. D'accord, ad k-ttṛaǧuɣ, ur ttɛeṭṭil ara. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ kan. Xas d ameɣbun yesɛa d acu ara t-yesɛeddi. Lukan ad yernu llebsa, Allah, Allah, ad selbent akk fell-as teqcicin. Meskin, ur yeẓri tigi. D nniya ur tuki ur teṭṭis. Mačči d wayen i ilaq. Ilaq-iyi yiwen iḥercen am nekk. Werɛad tebdiḍ lmakla? D lɛib. La moindre des choses ad kem-rǧuɣ. Tufiḍ-iyi-d wehmeɣ kan amek. Amek alammi d-tnudaḍ fell-i? Tḍeggreḍ lweqt-im, yerna tusiḍ-d ad yi-txellṣeḍ imekli? Nniɣ-ak ḥulfaɣ s tiyita-k, yerna urgaɣ-k leɛca. Wellah ar dagi tesseḍseḍ-iyi. Oh là là, quelle surprise, papa! Ma fille, ça va? Tu vas bien? Ça va. Tu es là? Baba, atan kan tecfiḍ fell-as, lǧar-nni aqdim. Ɛerḍeɣ-t-id ɣer lfurnu. Ah, bien sûr, bien sûr, cfiɣ fell-as. Bonsoir, mon fils. Comment ça va? Ça va, swal fell-ak. Lḥemdullah. Amek tettiliḍ? Amek telliḍ akkin? Acḥal ayagi ur ken-ẓriɣ ara. Amek i k-gan wussan? Aql-aɣ am nekkni am medden merra. Yefka-yaɣ Rebbi ayen s ara nṣer tameddit-nneɣ, barka. Ini-yi, i tfeqcict-nni n Amal, amek tettili? Qila tura meqqret, ha? Tuɣal d tilemẓit. Tezweǧ neɣ? Amer zwaǧ i zwaǧ, am akken acemma ur yeḍri. Acu yeḍran akka? Susem kan a baba. Amal meskint tehlek, attan di la clinique. Tupiri la vésicule. Oh là là, la pauvre. Yernu di la clinique privée, cerḍen-d ayen din iṣurdiyen. Tura, amek txedmeḍ? Txellṣeḍ neɣ werɛad? Wellah, ak-iniɣ ṣṣeḥ. Ur ixelleṣ ara. Ansi ara d-yawi? Aṭas i d as-d-cerḍen. Yerna atan yettqellib ur yufi ara. Atan d lɛib fell-ak. Cfu-k-id, atan ččḥeɣ fell-ak, ha? Amek tettnadiḍ anda nniḍen? Ar iberraniyen nekk lliɣ dagi. Niɣ teẓriḍ? Keččini deg lbidal n mmi-nni ur sɛiɣ ara. U tagi, wellah ma temxalaf nettat d Amal. U yernu, nekk d baba-k, d imeddukal si zman qdim, akken i nečča tagella d lmelḥ. Ddunit a mmi, ulac win i tt-ixedmen weḥd-s. Ass-a i yi-tafeḍ, azekka kafeɣ. Wi ẓran, keččini, azekka ad taliḍ, nekk ad ṣubbeɣ. U yernu a mmi, iṣurdiyen, a mmi lefḍan, ttruḥen, ttuɣalen-d. Ečč a mmi meskud yeḥma, ečč. Dayen tethennaḍ? Wellah ma ẓriɣ amek ara wen-d-iniɣ. Mais non, ur d-qqar ara akka. Teẓriḍ nekkni, lferḥ-nneɣ, ma tekkseḍ aɣbel. Ha-t-ay. Win ara k-d-rnuɣ tayeḍ. Ass-agi, imensi-inek ɣur-i. U ma yehwa-yak diɣ, ad tekkeḍ kra n wussan ɣur-neɣ. Sima d-teffeɣ Amal di sbiṭar. Wala ad teqqimeḍ weḥd-k. Acu tenniḍ? Ay a baba, yessi-k ḥaca tament i d-yeṭṭegger. C'est une très bonne idée. Acu tenniḍ a Kinǧu? Bezzaf fell-awen. Aha, di leɛnaya-k. Axxam meqqer ḥaca nekk akked baba. U yerna netta yezga deg uxeddim. Zgiɣ weḥd-i deg uxxam. Baba meqqar ad nemwanas. Mais non, ur d-qqar ara akka. Lxir yella, Allah ibarek. Nekkni, lferḥ-nneɣ, ma telliḍ yid-neɣ. Ad awen-ibarek Rebbi. Ncallah ad wen-ttarraɣ di lxir. Ncallah, ncallah. Allez-y. Bon appétit. Merci. Merḥba yes-k. Ɛeslama-k. Reyyeḥ, reyyeḥ. Amek, iɛjeb-ik uxxam? Allah ibarek. A kunwi d imawlan n lxir, a tuklalem akteṛ. Ad k-iɛuzz Rebbi, a mmi, ad k-iɛuzz Rebbi. Ḥaṣun, mreḥba yes-k. Axxam d axxam-ik, ha? Mreḥba yes-k à tout moment. Kɛaẓ a Si Karim. Ah, tu es là. Anda akka tuɣal? Ruḥeɣ ɣer tekwafurt, ça se voit pas. Oh, mais oui, tu es super. Merci. Aslama Kinču. Aslama Meryem. Wallah, yefreḥ uxxam ass-agi mi d-iruḥ Kinču. Eh ben voilà, on va fêter ça par une bonne bouteille de whisky. Ah, s ttawil kan a papa, balak ur itess ara lwiski. Ah, ṣṣeḥ a Kinču. Wallah, ad k-iniɣ ṣṣeḥ a Si Karim. Tesseɣ, mais juste par occasion. Ben, tagi, c'est une bonne occasion, hein? Voilà, les verres-agi, ttaddameɣ-ten-id kan i lmend n win ɛzizen fell-i, am keččini. Nekk aẓar. Ben, on va boire à ta santé et à la santé n Amal. Dɣa mi d-tbedreḍ Amal ur ttɛeṭṭilet ara, ah, ad nruḥ ad tt-id-nẓer di l'hôpital. D'accord. Nekk ad ruḥeɣ ad heggiɣ iman-iw. D'accord, ma chérie. Ur ttsetḥi ara, axxam d axxam-ik. Ilaq sya ad d-tawḍeḍ. Akka, acki nesɛa cwiya lweqt. Aya dɣa, ad nsew à la santé n Amal akk tdukli-nneɣ n lebda. Ncallah. À la santé. Kinču. Amek tella weltma? Amek teḍra yid-k kečč? Kemm la tettmettateḍ tettḥebbireḍ fell-i. Ɛqel tura wi d-yeddan yid-i. Sakin ad m-d-iniɣ amek teḍra yid-i. Meryem, Si Karim. Amek telliḍ a tasekkurt? Amek tettiliḍ, ça va? Aql-aɣ am imuḍanen merra, swal fell-awen. Wellah ar d wigi d-ifka Rebbi ɛawnen-aɣ. Sellken-aɣ, bedden-d yid-neɣ akken iwata. Bedden-d ɣur-neɣ? Amek? Ẓid l'opération-nni txedmeḍ, tesqam-d 7 imelyan. Wellah ar ḥeṣlen akk di Si Karim. 7 imelyan? Ay a Si Karim, nezwi-k ɣef ubrid. Wellah ma ẓriɣ acu ad k-d-iniɣ, ayen i k-d-nniɣ drus. Semḥeɣ leɛtab-ik. Ad k-yesṭer Rebbi, ili-k akken i tesṭreḍ. Tamezwarut, ur laqen ara aṭas n lehdur. Tis snat, iwumi iṣurdiyen, iwumi ssɛaya? Mi ara ḥṣuɣ yella d acu i kem-yuɣen ama d kemmini, ama d gma-m. Yernu, qu'est-ce que c'est que 7 imelyan zdat n terwiḥt n bnadem? Iṣurdiyen, am ilefḍan, ttruḥun ttuɣalen-d. Smeḥt-iyi, 2 minutes ad d-uɣaleɣ. Amek telliḍ a gma? Wellah kul ass ttxemmimeɣ fell-ak. Ttxemmim ara fell-i. Akken yella wass ad t-yekkes umeksa. Yesɛa lḥeqq gma, lhu-d d yiman-im. Ma d netta seg wass-a d asawen ɣur-neɣ ara yettili. Wellah ma ẓriɣ amek am d-rreɣ lxir. Ussan-nniḍen i ɣ-yettraǧun akken. Ḥlu kan. Asmi ara ffɣeɣ, ayen i teḥwaǧeḍ aql-i dagi am weltma. Ṣaḥḥit. Ad ɣ-tsemḥem, d lawan ad nruḥ, ha? Meɛna, atan weṣṣaɣ fell-am, ma yella acu teḥwaǧeḍ, xas kkes aɣbel. Ala, ruḥ ad truḥem, ur ttqelliqet ara iman-nwen. Yalla, nɛeddi. Ihi akka neǧǧa-yam lehna, ha? Ur sqelliq ara iman-im, ḥlu kan, neɣ? Ṣaḥḥit. Sakin tɣeḍ di berra, neɣ? D'accord. Umbeɛd ad k-id. D'accord. Ruḥet di lehna.